seluruh yang hadir, di mana-mana saya ceramah, saya selalu sampaikan, baik di Kabupaten Enrekang, di Kabupaten Sidrap, Pinrang, Parepare, dan lain-lainnya. Okko ka lalengnge lao Bakaru mattaksia, engkaro makkutana jemaah, "Ustaz, iyaro paccarama sere'na wenni makkedai hara je tu manre ku bolana tau mate. Na idi tu Ustaz silolona teppa makkeda anreki, inungi, de naharang itu. Wenni riolo Ustaz makkeda paccarama, rogi bammu je tu patemmakangi kora keluargamu ko engka mate. Rogi bammu, de lettu. Na idi tu Ustaz silolona teppa makkeda ko kanja'na patemmakangi korang, ullirengngi na pesantren, ullirengngi tau macca mangaji, ullirengngi pegawai sara, lebbi kessing pakko keluargana mangajiangngi lettu iya tu." Wenni riolo Ustaz makkeda paccarama, "Rogi bammu je tu geresangi sapi, geresangi bembe ri esso amateangenna, cappu-cappu bawammi duita, de nakkeguna iya tu." Na idi tu Ustaz silolona teppa makkeda, gereseng bembe, gereseng sapi, iko engka maka namuli sapi gere wedding to. Naterima Puang Allah Ta'ala, pala mancaji passidekka iya tu. Mancaji passidekka iya tu. Na iya napa, ko tau isidekkai, ampe tu ko meki massidekka, tapila-pilaiwi, usahakangi, tapilaiwi tau megai ibadana. Apa tau magala makkasiwiang tasidekkai. Iyako massempajang itu engka to amala tedi mallari. Iyako engka pa tau tasidekkai selama tapanre misalnya. Iya misalnya matu manre ka beppa. Selama depa nassui ro beppae, selama depa nassui wae winungnge, iyako makkamalakka, massempajang tahajudka, massikkirikka, mabbaca Korangnga, engkalingi di appalatta mannennungeng. Tattambai di appalatta, okkomi bolata idi matinro. Lisuka misalnya matu, engka sempajakku, engka sikkirikku, engka appalatta mannennungeng. Iyanaro pakkanja'na ko isidekkai tau menggalai makkamala. Mannennungeng. Iyapa nacappu, iyapa de nalari amalatta ko cappu ero gagae itemeng sibawa jambangeng. Tetapi ko mopakki, nancaji daging ero agagae, nancaji daging, mate pi ero tau itasidekkai napaja mallari amalatta. Nah, iyanaro pakkanja'na tauwe, narekko napoji traktir sibanna. Manre to tu biasa anggota, napoji mattraktir, ya, talo tu manre gaga traktir ko. He, itu appalanna luar biasa. Engka tau pa magatti-gatti posi me ko bolana mappudi-pudi kalepa, engka appalanna mannennungeng, magai engka tau pura nasidekkai. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Jadi kesimpulanna aga ro nange pakkutanana anggota ku Kabupaten Pinrang, kami adalah salah satu pengurus Majelis Ulama di Sidrap, Pak. Jabatan saya adalah Sekretaris Komisi Dakwah Majelis Ulama Kabupaten Sidrap. Ini sudah didiskusikan di semua teman-teman pengurus ormas. Kesimpulan aga, Pak? Iye meloe manre ku bolana tau mate anreki, inungi, de naharang itu. Iye makkeda harang manre, harang minung, aja laloi tanre. Aja tanre. Tapi aja tattangi ko engka tau manre engka minung. Iye meloe patemmakeng korang keluargana, tapatemmakengi, namo engka 1000, namo engka 100, namo lebbi itu. Lettu appalanna itu. Iye makkeda de nalettu, aja nedi. Tapi aja tattangi ko engka jamaah pigau'i. Terakhir, iye meloe gereseng keluargana, tageresengi mancaji appalang loppo itu. Lebbi kessing patu narekko tatasisengi alleppereng karoba, taniakang untuk karoba. Magani pe Ustaz, iye ko engka tau maderri maggere tellunna, pitunna, aga piro? Tellu, pitu, 10, 10 bunga jadi, oke? Ya, 40, lettu 100. Wedding moga haro? Wedding. Ada Imam Atha yang pernah melakukan, salah satu ulama Imam Atha asenna, napigau iyaro. Dia membolehkan, kenapa? Iyami namancaji masalah ko makkedaki, de najaji ko de. De tu najaji ko de mabbaca-baca ko wenni ketellui. De tu najaji ko de na mabbaca-baca ko wenni kepitui. Iyami na masalah ko makkedaki ro. Tapi ko tapigau bawami kira-kira mancaji passidekka itu, insya Allah naterimai Puang Allah Ta'ala appalanna. Kedua, perlu tu sampeangi, di mana-mana saya sampaikan, makkeda, iyatu Pak Bu, tau matewe, alena almarhumah Pu Sahria, de'na tu naparellu anre. De'na naparellu anre. Magi pe engka anre ko yolli te mabbaca, Pu Imang, Pu Katti, Pu Doja, Ustaz dan sebagainya. Magi pe nengka anre. Itu sebenarnya anre, anrenami tau tuoe, anrena tau yolli e. Magi nengka ji anre paling, engka susu, engka sokko, engka suwella, mega rupanna. Iyapo madaro engka siddi engka wettu, ipalinna ero gaga matengnga mani engka pabbacae. Matengnga ko Pu Imang pole, lamarakku sokko e. Suwellai makeddo to. Na iyaro imangnge, imacco. Nakenna toni penyakit mah, sippo toni. De'na kasi nanre gaga, menu susu de toni nakenna penyakit aga senna kencing manis dan sebagainya, diabetes. Sokko e de nulle manre sokko kaddo tau sippo. Nanre ga, jadi itu sitongenna agagai ipalenna e, anrenami tau tuoe. Tania iyaro napuji to. Mangga koro tapalenna, iyaro napuji alena almarhum wettunna tu, tania iyaro napuji, iyaro napuji to yolli e. Jadi itu to, mangolliki tau melo mabbaca, makanja tu ipodangi jolo loki bolana. Pu Imang, macinna ka jero molliki baca lo mabbaca-baca. Aga jero tapoji-poji tanre. Makkeda anu seddi malunra-lunra kapang, bonce-bonce bali nila, atau nasu-nasu palakko, ina tu tanassuangi kongka, kongka, malampe-lampe tu anu tu doanna tau yolli e, malampe-lampe tu anu tu doanna, mega doanna, Pak, iya, apa kade pokokna, iya, sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, itu bermasalah wite, biasa ko matengi tauwe, iyaro pakeanna napakewe, pakeanna tau mate mitau manengngi, anrong ranjanna ko moi napassui saliweng mitau wari ko rojo-rojoangngi. Mega rupanna yang menjadi masalah, Pak. Ko makkunrai apalagi almarhum Abu Sahri, Pak. Iyaro ciccinna magi nalamui di. Magi ro dena mitau. Mape ko pakeanna ro langi mitau geri. Iya, ranjang mitau maneng. Yang menjadi masalah rantena ciccinna nanti nalama namui. Magi pe de mitau. Yang menjadi masalah jemaah sekalian. Sininna teman-teman. Tania sebenarnya itu ruhnya yang gentayangan, Pak, ko engka. Kalau dalam bahasa agama itu engka namanya jingkoring. Mappammula tuo to lettu mate, mate pi namassui ro jingkoring. Ina tu maderri engka aseng pada gentayangan, padahal bukan ruhnya yang gentayangan. Jinnya memang. Jinnya memang yang keluar pada saat dia sudah meninggal. Koring asenna. Sininna teman-teman Puang Allah Ta'ala. Yakko meloki salama lino sibawa ahera, jemaah sekalian, apa iya maneng tu yakkattaiye. Dua parellu tapakessingi, hubungetta lao ri Puang Allah Ta'ala, hubungetta padatta rupa tau. Nomoro siddi, pekko carana pakanjaki hubungetta lao ri Puang Allah Ta'ala melalui sempajatta. Iya pale ko makessini sempajatta, ipigaisi baca-bacata. Ipegesi sikkiritta, tenri yaseng bawang tu, Pak, tauwe salama, tenri najello bang Nabitta, sahaba'na salama, engkami baca-bacana nabaca de nabaca di. Engka baca-bacana nabaca de, engka sikkiri'na de nabaca, nabaca de nabaca di. Makanya, Pak, ini yang perlu diajarkan kepada umat, makanya, pegei baca-bacata. Pegei baca-bacata, jemaah sekalian. Iko makessini sempajatta. Iya pale ko engka bali bolata, de'pa nassempajang, jangan benci mereka, Pak. Aja tabenciwi. Aja tamakkeda, "Wah, iya, de je lo poji-poji bali bolaku." Manengka loki makkajuma engka mea ko bolana liu-liu, de nalo. Ida lo poji-poji, jangan benci mereka, Pak. Tille doangengngi namainga. Wedding jaji ko alena mainga, mega to ibadana, apa marejji metto, Pak, te ko de nakenna, Pak, hidayah, marejji, Pak. Ke kampong le monri maccarama mammiraja, mattengngangi ri massempajang loro sebelum mammiraja te mattengngangi massempajang loro, Pak, mattette-tette ko yase menara. Okkoni, Pak, sideppina masigi, aja tu makkeda mabela ko dara, ko galung, ko kantoro. Okkoni pakaranganna masigi, depa nano massempajang ini mattette-tette. De nano. Tapi engka paliwa. Marepa lurung tu ye, ke-30 kapang lima ko de salah bilang. Iya. Ko engka tu tau mate, engka tu pabbulena. Napattamai ko masigi e, ko sudu. Nappa pura napattama massui pabbulena tau bulei. Massui, mappelo maderri yarega maccarita-carita mega rupanna napigau. Purapi massempajang loro tauwe, yarega purapi massempajang tau mate, nappa tama male. De nassempajang, Pak. Iya, Pak, purani anjing tama masigi nassu, Pak Imang. Purani tama masigi, aja to makkeda mabela. Iya, pura lalo ni tama masigi nassu. Itulah, Pak, rejinna ko depa nakenna te hidayah. Makanya, Pak, pada sille doangangngi. Pada sille doangangngi. Maje nengka ustaz tau e mille doangang tengnga muji ale temmadongnge. Ada buku saya, judulnya Masuk Surga Tanpa Sengaja. Woi, Masuk Surga Tanpa Sengaja. Salah siddi amalanna, salah siddi amalanna, aga amalanna? Meloki, Bu, masuk surga tanpa sengaja, Bu? Sicoco ladde untuk makkunraie. Gampang mi, Bu, de namalampe. Iya ko puraki massempajang subuh, puraki massempajang subuh, ibacai. Weddimmo massuni ga pole masigi, ko loki masigi, wedding mato aga kokkopi bolae ga. Yang jelas sebelum loro harus selesai tabaca. Harus selesai tabaca. Ikka 20 pi tibaca ero. Ikka 20 pi tibaca. Aga ji, Ustaz? Takkalingi ni. Sebenarnya ini rahasia para ulama sebenarnya, Bapak Ibu. Ini sebenarnya rahasia para ulama. Dena sembarang yonri bukai. Iye. Ini rahasia para ulama. Aga bacana? Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Iye, bamiro. Biasanya tu, Pak, astagfirullah bammi dipahangi. Tapi iye, astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Tabaca iyaro ekka 27. Esso-esso tabaca ro ekka 27, mabbarakka iyaro, apa, appalanna, Bu, ciceng tabaca itu appalanna siaga eganna tau mateppe mappammula Adam lettu kama lino, siko toro eganna appalatta. Iyanaro nassabari salah siddi naweddingngi masuk surga tanpa sengaja. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Tabacai ekka 27. Ekka 27. Nomor dua. Iya ko meloki matinro, pamaderri ki tu maseleng aja amma matinro ka na, naterrusi ka mate. Ai, misa ni makanja mo jero mate angakku e. Pak guru ki agamata, Pak. Mari Pak mutu engkalinga aga ibaca ko tumi matinro. Purani baca bismika Allahumma ya amutu, Ayatul Kursi katellu. Nappa tiga kul. Nappa dua ayat terakhir surah Al-Baqarah, "Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun," dan seterusnya. Nappa setelah itu, ko purani baca ero, nappani massalawa, namucicemmi, nappaki matinro. Ceramah ka ko